Terima kasihlah kepada keluarga Barus yang memberikan tempat sama kami untuk acara sebentar. Saya mewakili dari mertuaku Gultum untuk menyampaikan ucapan bela sungkawa kepada keluarga Barus di sini. Jadi kami keluarga Gultum yang datang dari Siantar mengucapkan ucapan bela sungkawa kepada keluarga Barus, terutama kepada paribanku. Semoga orang tua kita diterima Tuhan. Ya, kami di sini datang dari mertua kita, Pak Kato, karena turut berduka citanya orang tua, mertua kita juga karena meninggal orang tua kita, jadi sesuai kalau adat orang Toba yang kami bawa. Jadi mungkin nggak menyalahi kepada semua. Jadi kami membawa ulos yang tradisi orang Batak Toba. Ini kami dibawa mertua kita lima. Satulah untuk paribanku Pak Kato, satu untuk anak kita si Kato sama si Mesi, si apa, si Mesia, satu untuk itomu, satu untuk bapa udamu, satu untuk namborumu. Pas lima ya, Bang. Jadi terus suruhlah orang itu baris biar terus dikasih gitu. Udah pas. Jadi walaupun kayak gini ulos yang kami bawa, ya kiranya kita ikhlaslah menerima ya. Segini, begininya yang bisa dibawa mertua kita. Mudah-mudahan ini cuma menyemangati badan kita. Ya, kalau yang memberkati Tuhannya. Semoga karena kepergian orang tua kita ini, ke depannya semakin diberikan Tuhan kepada kita berkat yang berlimpah. Pasat tamu manang, pasat tamu. Pasat tamu. Terbaruruk mamu. Horas, horas, horas. Ya, terima kasih kami ucapkan kepada ula-ula kami Gultom yang telah memberikan doa dan ulos kepada ula-ula kami Barus sekeluarga. Ya, atur buku gendangndu, Penggual. Ia, bujur, tetap sikataken bujur man Tuhan Dibata, aminna gia i bas paksa enda ceda ateta, i bas kelawesen bapa kekelengenta, e mekap Mama Barus mergana. Jadi kami i jenda mewakili anak kuta, Dusun 1 seh Dusun 6. Terlebih-lebih masyarakat Desa Delitua Dusun 2 Kayu Unggun enda ikut erceda ate i bas kelawesen Mama Barus mergana. Jadi i bas gelar anak kuta, man bandu kam keluarga besar Barus mergana, mama kami, mami kami, turang kami, eda kami kerina, i ja idahndu kerna kekurangan-kekurangan kami i bas gelar anak kuta, i bas kelawesen mama enda, i jenda imaapkenndu, bagenda-bagenda denga ngenca beluh kami kerna ngaturken kami anak kuta i bas kelawesen mama enda. Jadi i bas gelar anak kuta pe erpengarapen kami man bandu kerina, i bas kelawesen mama enda tetap ersada arihndu, terlebih-lebih kam turang kami ras eda kami i tengah-tengah jabu mama Barus mergana enda, tetap sada arihndu mbuat si mehuli, ras harapen kami, ikutkenndulah kerna kai marenda semasa geluhna mama si mehuli nandangi anak kuta, bage pe pemerintahen enda iikutkenndu, gelahna ula pagi erpenanda-nandan mama enda lanai i rumah. Jadi harapen kami tetap ersada arihndu, sehat mejuah-juah, jumpa rejeki kam itadingken mama enda. Enda me i bas kami nari, i bas gelar anak kuta Desa Delitua, mulai dari Dusun 1 seh Dusun 6. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Man bandu mama, selamat jalan ningen kami, seh kam ku rumah Bapa i Surga. Bujur. Bujur bas kesempaten enda, bujur sikataken man Tuhan. Gia kita sedang berduka, tapi kita tetap ngataken bujur man Tuhan. Kami mewakili gereja tetanggandu i bas GJI Gedung Johor nari, ngatakensa man bandu keluarga besar Barus, bahwa kami turut berempati i bas kembalinya orang tua kita ke rumah Bapa di surga. Kami tek ras percaya, kerna orang tuanta enda, kerna perbahanenna, perbuatan baikna, terutama i bas ibadahna, ini adalah contoh yang baik buat keluarga yang ditinggalkan. Karena kami tahu dan kami melihat orang tuanta enda, orang tua si tek ngenen Tuhan, si tuhu-tuhu i bas Tuhan, serayan Tuhan seh wari si sendah. E maka yakin kami ras percaya man bandu kerina keluarga besar Barus, kami tek kam enggo terapul i bas Tuhan nari. Sebab kami tek kam erpengendes kerina man Tuhan. Jadi, ning kami man bandu sekali nari, endam kami keluarga gereja tetangga, kami ikut erceda ate, sebab kita tetap sada kuta. Jadi, kataken kami sekali nari, tetap kam megegeh kerina erpengendes man Tuhan. Tuhan si masu-masu kata enda, bujur. Bujur ningen kami, i bas kesempatan si nibereken man kami, kami mewakili arah Gereja Katolik Pasar Telu Namorambe, man bandu kerina keluarga besar kalimbubu kami Barus mergana, i jenda kami pajek cinder ngataken ikut erceda ate, i bas kelawesen bapa kekelengen kami enda, Bapa Barus mergana, tek kita adi bapa enda seh ku bas rumah Bapa si ni Surga, dame ras malekatna si badia. Bage pe man bandu kerina, mama kami, mami kami, turang ras eda kami kerina tetap megegeh. Kami tek bahwa kam keluarga besar si ni erkemalemen ate man Tuhan. Bage pe terkhusus ningen kami man eda kami Mama James, Septerita, Junaidi, Rimna, ras Desi adek kami. Tetap sabar dan kuat. Melala denga jenda turang tadekku, anak mama tengahta, mama udata. Endam kata kami, kai pe ningen kami si sempurnana, tetap kita erpengendes dingen erpenalemen man Tuhan saja. Bujur, Dibata si masu-masu. Lalap kita ngataken bujur man Dibata, perban i bas paksa si e, seh maka hampir i ujung acara peradaten orang tua kekelengenta enda tetap kita iarak-arakna alu mejuah-juah. Bage pe, i jenda kami ngerana mewakili runggun Kayu Embun Simalem, si pertama ngataken turut berduka cita i bas kelawesen orang tua kekelengenta enda. E maka, man kam kerina sangkap nggeluh Barus mergana, ikataken kami sekali nari, kami pe tuhu-tuhu turut berduka cita. Perban orang tua kekelengenta enda seorang serayan i runggun Kayu Embun. E maka secara khusus, ceda ate kami kerina serayan runggun Kayu Embun Simalem, perban enggo urak sada orang tua kekelengen kami, Pertua Emeritus, si jadi usihen i tengah-tengah runggun gereja. E maka lit kata pepatah, adi gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan nama. Tentuna teh kita maka nama yang baik si enggo itadingken orang tua kekelengenta enda. E maka, perban si e ngarap kami man kam kerina sangkep geluh, Barus mergana, terkhusus man kerina anak-anak si itadingken orang tuanta enda, tetaplah usih kai si mehuli si ilakoken ntah pe iajarken orang tua kekelengenta enda. Terkhusus man kam, senina kami Nande Jemis, maka tetaplah kam sehat-sehat i bas kelawesen orang tuanta enda, tetaplah kam berbesar hati, tetap bersukacita di dalam Tuhan. E maka, i bas kelawesen orang tuanta enda, tentuna melala banci si inget i bas ia. Tapi kai nina Dibata, peratenNa si jadi, labo peratenta. Adina kerna kegeluhen, emkap hak mutlak Allah. La lit kita si nggeluh enda geluh kekal, sebab adina geluhta kekal tentu enggo ilawan, pasti isimbak kita Dibata. E maka, enda si terjadi i bas wari enda, e me kuasa Dibata si terjadi i bas kegeluhenta. Perban doni enda ingan sementara. E maka, kita pe lit nge paksana ngadap man Dibata. Jage i bas si e kerina mari kita pandang secara iman kepergian orang tuanta enda, gelahna i bas paksa dukacita pe banci kita bersukacita. Enda kata si banci isampaiken kami mewakili Runggun Kayu Embun Simalem. Selamat jalan orang tua kami, Pertua Emeritus Runggun Kayu Embun. Sehlah kam i rumah Bapa i sorga. Enda kata kami, Dibata si masu-masu kita kerina. Denga kesempatan pajak cinder i bas balai desa enda, amin gia iluh i bas mata. Jadi, je kami erbelas i bas pemerintahan desa, Desa Delitua, ngatakensa ikut erceda ate i bas kelawesen Bolang Barus mergana. Jadi, bagi si biasa, i ja kam kari perlu tentang surat-surat ntah pe administrasi mengenai Bolang enda, i ja kari enggo mulai kam berpikir secara tenang, banci kam reh ku kantorta, ntah pe ku rumah Mama Kadus i bas kuta enda. Jadi, kata kami enda kata tambahen. Harapen kami pe man bandu kam kalimbubu kami Barus mergana, tetap sehat, tetap semangat. Bage pe, kami i bas gelar pemerintahan desa pe ikut erceda ate bas kelawesen mama enda. Janah harapen kami si mbelinna kal man bandu kam, impal kami Barus mergana, bage pe Beru Barus, ai lit harapen kami, ai tetaplah kam tetap jadi teman sejati i bas kam anak-anak si tadingken mama enda. Sebabna teman sejati enda dendu tidak mudah sakit hati dan tidak mau menyakiti. Tetap satu hati, karena dengan satu hati tak ada masalah yang tak bisa diatasi. E mekap kami ras harapen kami. Sehat mejuah-juah, Dibata si masu-masu kita. Bujur. Tah pe wari cerah i bas wari si enda, guna pulung pajak cinder kita jenda guna ngadati orang tuata enda. Jadi kami pe jenda mewakili bas runggun gereja GBKP Rokan Hulu tah pe Sidalu-dalu nari, bage pe anak kuta Persepata. Jadi jenda kami ngerana, Bang. Kam ras kakak kami kerina. Kuakap, Bang, enggo mencukup-cukup kal iadep-adepndu mama enda, bage pe kam ras kakak kami kerina. La kuakap kurang tambar ibahanndu nandangi mama enda. Labo kam ngenca kebenen, Bang. Aku pe setu kebenen kal aku. Lawes aku ku Riau, mama enda la bagi kelana aku, tapi bagi anakna kal aku banna. Adi seh kam Riau enda, Riko, ula kam jadi si ngemo, nakku, nina. Kumpetken kal, Mama, gelah lanai si ngemo. Susah si min kam, Riko, nina man bangku. Asa gundari kal peda-pedandu e, Mama. Tertanjem kal bas pusuhku. Makana kuempetken kal ku jenda, Mama. Bage-bage, Mama. Sekelenda terharu bagi kami kerina, Mama. Bapakku kuakap. Maka bage, Bang, Kakak. Persada ari kena kerina, bage, Bang. Kam sesada dilaki, ngadep-ngadep kakak kami kerina. Aku benci merem ngerana bujur. Aku pe kutambahi ateku sitik i jenda. Aku selaku teman kakak kami, erdahin selaku guru KKR, i jenda pe kami ikut erceda ate kerina, nandangi kelawesen orang tuanta, Kak. Sabar-sabar kam, janah tetap kam megegeh. Tapi aku percaya kalau kami itu tetap kuat walau bagaimanapun itu datangnya. Karena kam adalah seorang wanita yang begitu kuat. Jadi, kita serahkan semua kepada Tuhan. Bage pe man bandu turang kami. Turang, enggo turang kal kuakap kam, turang. Kam kal teman kami jahari si dalu-dalu, turang. La kal kepe nari erkuan kam ras patu enda, turang. Bage pe, ertambar pe kami i jenda 2 minggu rumah patu enda kami. Arak-arak kena kal kami kerina. Sehat-sehat kita kerina, kita ningken patu enda. Selamat jalan, Pak Tua. Melala kal enggo pelajaran si iberekenndu man kami, Pak Tua, tantang kami merantau ke Tanah Riau, Pak Tua. Oh, Pak Tua, aku nari meningku, Pak Tua. Kam kal ngenca bapak kuakap, Pak Tua. Banyak pelajaran yang kami dapat, Pak Tua. Hidup ini memang banyak rintangan, kam bilang, Pak Tua, sabar-sabar kam, kam bilang, Pak Tua. Oh, bapakku, kuakap. La kal kena rondoban-doban kena nangis, la kal kuakap kena. Sehat-sehat kita. Selamat jalan nangena, Pak Tua. Sehat-sehat kami kerina itadingkenndu. Bage pe kakak kami kerina ras turang kami. Bujur. Perpulungen si erceda ate, tetap sikataken bujur man Tuhan. Seh ku bas wari ndabuh keben enda, lit denga kita i jenda pulung guna siapul-apulen terlebih ngapuli kami Barus mergana, keluarga besar, erkite-kiteken abang Bapak Mardiana, nehken tenah la erpudun nandangi kita kerina, bage pe man bandu teman-teman kami kerina. Ikataken kami bujur man bandu anak kuta Desa Delitua, Dusun 1 seh Dusun 6, si enggo ikut erceda ate ras kami, keluarga besar Barus. Kepeken nari labo kami ngenca Barus mergana sada keluarga si rate ceda. Kam pe ikut rate ceda. I bas dukungenndu nandangi kami, kami pe jadi megegeh. Bage pe ikataken kami bujur man bandu pemerintahan desa Delitua, Bapak Kepala Desa, Sekretaris Desa ras perangkatna kerina, la ketadingen ras BPD, ikataken kami bujur i bas kehadirenndu sekalenda. Kepeken Kam pe ncidahken ayo man kami kerina keluarga Barus mergana, ngataken maka ikut ras kami rate ceda bas kelawesen Bapa Mardian enda. Bujur ras mejuah-juah man bandu kerina, ngarap kami Dibata pagi si ras mulih i bas kerina keleng atendu si isehkenndu man kami. Bage pe man lintas agama, Gereja GJAI, Gereja Katolik, rikut pe ras runggun gereja Rokan Hulu nari, Dalu-dalu nari. Si bage dohna reh kam ku Kayu Embun enda, ngataken kam pe erkeleng ate nandangi kami keluarga Barus mergana. Bujur ikataken kami man bandu, bas Gereja GJAI, Gereja Katolik, ras runggun Gereja GBKP Rokan Hulu, i bas dukungenndu nandangi kami keluarga besar Barus mergana. I ja anak kami, Bapa Kato, bage pe Bapa Ade, kela kami tading ras kam i Dalu-dalu. Tah katawari paksa mulih pagi ia ku Dalu-dalu, kenca dung pagi salangsai dahin si i jenda. Ngarap kal kami maka la pagi tadingkenndu, la sirangkenndu pagi ia. Tah terlolah-lolah kal pagi ia i Dalu-dalu, kami ndauh i jenda. Senina ras turang kami ngarap kami pagi, gelahna iperdiatekenndulah anak kami enda pagi i jah ras kempu kami si i jah. Enda me pengarapen kami, tek kami maka i bas kiniulin si nibahanndu man kami Dibata si ras mulih mereken rejeki si simpar man bandu kerina ras kesehaten ras kejuah-juahen. Man runggun Gereja GBKP Kayu Embun si malem, si nderbina nari enggo ikut mereken dukungen ras semangat man kami keluarga besar Barus mergana. Tui denga atendu turang senina teman sada kiniteken. Labo kami ngasup mbalassa, labo erkiteken kiniulin perbahanen kami, kiniulin kami maka bage bandu ulina man kami. Tapi la pe kami ertaktak i bas kurang ia beluh kami. Kurang ia akapndu payona rusur nandangi kami keluarga Barus mergana. La kepiken taktakindu kerina, tetap keleng atendu sehkenndu man kami. Ikataken kami bujur man bandu kerina, runggun gereja, pengurus PJJ, pengurus kategorial, rikut ras anak kuta kerina. Janah toto kami maka Dibata masu-masu kam kerina, mereken kesehaten, kejuah-juahen ras rejeki, gelah banci kita saling mendukung i bas kutanta, i bas gerejanta, i bas wari-wari si ku lebe enda. Bagenda me nca kuetep kata si banci isehken kami sebagai pengampuranan i bas kam nari kerina. Janah i bas keleng atendu sekali nari kataken kami bujur, Dibata si masu-masu kita kerinana. Bujur. Maka man kam kerina, teman kami, ipersilaken kami bengket kam ndahi tadi kami. Tingkatken gendangndu penggual, gelah meter site cigang-cigang anak kuta, lintas agama, pemerintahan desa, si atena nalami kalimbubu kami Barus mergana. Mantapkan penggual. Ya. Ya, asak rapat ku bata. Ya, asak terus. Ya, putar. Ya, lit denga kam si ersura kelilingi batang. Enggo, lang pe rebinai kam puas dari. Oi. Perlu kam jaga kesehatan. Ya, dage erkite-kiteken melala denga acara langa iaturken kami i bas anak beru jam tepe enggo enda enggo singkat. Maka bujur isehken kami man kam kerina anak kuta Deli Tua. I bas kerna enggo ipakekenndu acara i bas waktu enda, kerna gendang enda gendangndu enggo pengadi kam landek labo kami pang, man kam si erjabaten atur buku gendangndu. Jabu. Ayo, mutar yang paling kecil. Ayo, jalan, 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 putar, ayo. Tolong man kam, impal kami, bantu dalan. Bere lebe erdalan kerina kempu Bolang Barus enda. Ya, ikutken perdalanenna, putar. Ayo, ayo. Untukmu. Ayo, ayo, putar dulu, ayo. Ini jalan ini, ayo, masuk. Aku bernyanyi, lihatlah. Ayo, ayo. Jangan ada nyalip-nyalip ya. Terus, jalan lagi. Namun tiada Ayo, yang udah pindah barisan ke luar ya, pindah barisan kedua. Yang baris dua nanti masuk lagi. Komandonya tadi ada yang besar di depan. Sekali putar dulu ya, sekali putar. Ayo, yang udah numpuk, geser kemari. Ayo, pindah-pindah kemari. Jadikan baris kedua. Terus, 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 baris kedua ya. Oke. Aku bernyanyi. Yang udah tahan dulu ya. Untuk Geser dulu, geser sebentar, ayo. Siban dalan, gelah geser lebe si enggo dat. Aku ingin berjumpa. Si enggo dat ergeser lebe ya, kundul. Walau air mata di pipiku. Bolang. Ya, terus yang sudah dapat pindah ke baris luar ya. Standby dulu sini, duduk dulu sebentar. Biar semua kebagian. Ingin bernyanyi. Walau hanya dalam mimpi. Ya, si langa kam dat jajan arah kalimbubu kami. E me arah pemere kalimbubu kami, penadingen Barus mergana, mama kami, masuk kam, si langa dat, si enggo tahan lebe ya. Tahan selera yang udah dapat. Nanti kalau cukup jatah, bisa putaran kedua. Kalau cukup. Ya, lagi, tole denga, kempu Bolang Barus ndai. Ai kempu ningen e adi enggo pe orang tua di merasa kita erbolang masuk. Kan ikut ai. Agak masuk. Oh, entah lit silap mata kalimbubu enda. Ya. Seindah. Ayo terus, udah kebagian semua. Dulu. Datanglah, aku ingin bertemu. Ya, apai nari kam si langa dat ndai bas tegun kempu. Masuk kam kudeherken peti. Jumpaindu kalimbubu kami Barus mergana. Kam bas tegun kempu. Adi enggo galang kempu e, idah kalimbubu kari galang kam kerina ya. Untuk Bolang tercinta, aku ingin bernyanyi. Walau air mata di pipiku, Bolang, dengarkanlah. Ya, jaga stamina. Ola si pekerigel. Aku. Ya, man kam si rendai atur lagundu gelah sikocakken. Ena ngindo dilo-dilo iluh kepe lagundu ena. Labo dalih, adi enggo si nembas enggo iakap kami. Hanya dalam Debaten, patamkenndu. Ayo, yang mau lagi mutar, silakan putar. Ayo, semua kempu. Semua cucu Bolang Barus, putar. Putar terus. Lagi putar, jalan terus, jalan. Jalan terus. Enggo malem ate Bolang Barus e, kempu pe ndai pulung lit 152 kalak. Makana sangap pertua bayak, kam kerina kalimbubu kami. Ayo, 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 lagi, lagi, putar. Ayo, yang udah agak dewasa ini, ayo, jalan, jalan. Dua baris, tiga baris bisa, ayo, putar. Lagi, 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 lagi. Lagi, jalan lagi. Masuk yang udah agak dewasa. Mejuah-juah. Ayo. Lagi, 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 lagi. Lagi, lagi, lagi. Lomba-lomba. Lomba-lomba. Mejuah-juah kita kerina. Ia, enggo meriah kel ukur kempu sekali enda kerina. Raduken ras orang tua pe enggo meriah ukur kami. Ia.